Vwala. Donk, ala li la. Si, anfet, partaz ki mo ti a voudre fer avek zot zordi, se konsernan enn post ki mo ti mete yer, konsernan bann eleman. Konsernan bann eleman, ok? E vwala, si mo fer zot sa partaz la de sa fason la, se tou sinpleman pou montre zot kouma mo fer mo bann resers, kouma mo fer, kouma dir, kouma mo mont mo bann video, kouma mo rant an profonder, zisteman, mo bann video. E la, mo ti a voudre fer enn partaz avek zot konsernan enn post ki mo'nn fer lor Facebook yer. Par rapor a bann eleman, mo trouve ki, kouma dir, ena boukou ki finn interes zot par rapor a sa. E bann retour ki mo finn fer, bann retour ki mo finn gagne plito, e bien interesan. Alor, sa deza, mo panse ki, kouma dir, zot inn check sa bann zimaz la, ki, kouma mo ti pe koze konsernan nou etnisite afrikenn, ena mari boukou kiksoz ki, kouma dir, nou finn mari perdi, boukou kiksoz ki nou perdi e ki ti pou mari neseser pou nou, parey kouma lades Oshun. E kouma zot remarke, Beyoncé, se lades a ki li fer apel pou ki li gard zisteman so sex appeal. Dan toulezour. Se zisteman, li fer apel a enn sertenn divinite. Nou tou nou ena enn divinite, zisteman, ki mars avek nou, ki mars pou nou, ki la pou ed nou dan tou seki nou fer, sof ki nou pa fer apel a li. Donk, li kas enn poz, ti lipie lor gro lipie, li atann ziska kan, zisteman, nou pou fer apel a zot. E nou finn res ipnotize, fokalize lor enn sertenn doktrinn ki nou pa pe kapav les ale, parski inn dir nou, si nou pa swiv sa, nou pou al dan lanfer, si nou swiv li, nou pou al dan paradi. Si nou fer bon, nou pou al dan paradi, si nou fer move, nou pou al dan lanfer. Donk, nou bizin pa kriy ar personn, pa fer move avek personn, kan enn dimoun pe dominn lor nou, nou bizin les nou domine. Non! To bizin dominn lor tomem. Permet twa a viv seki to ete, kouma to leker pe dir twa. Deza, si sa kapav soulaz zot, pena, lanfer pa existe. Si lanfer pa existe, paradi pa existe. Aster ki to'nn konn sa, ki to pou fer dan to lavi, ki to pou fer? Ki to pou desid pou fer? Pena ni lanfer, pena ni paradi. Savedir, pe inport seki mo fer, pena, mo pa pou ni et glorifie, mo pa pou ni et, pardone mwa, mo pa pou ni et pini, ni enn ni lot. Ki to pou fer dan to lavi, sa? Al reflesi lor la. Donk, kouma mo ti pe dir zot, eskiz mwa, mwa enn tipe, kouma dir, dan sa leta la, me nou bizin fer li koumsa. Se sa ki larealite de lavi. Fode pa, nou bizin viv dan enn inisite. Parski kan nou dir ena lanfer ek paradi, ankor enn fwa, li enn dialite, li divize. Kan nou pran toulede, nou met ansam, e la nou vinn enn dimoun. Mo pa ni bon, mo pa ni move nonpli. Parey kouma mo pa ni move, mo pa ni bon nonpli. Pa akoz mo pa move pou vinn rod lamerd ar mwa. Donk, mo ti ve dir zot, konsernan alay la, se enn bann divinite ki nou ena enn bann star. Nou ena enn bann star, zisteman, ki zot fer apel pou ki zot reisi, zisteman, dan enn sertenn fason dan zot lavi, me malerezman, li misuse, zot servi li dan fason ki pa bizin. Pou zot ki ena moralite, ki ena enn sertenn moral, diserneman, ki ena enn sertenn sazes, ki zot fer apel a ladivinite ki avek mwa, twa divinite ki avek mwa depi mo nesans ziska zordi, montre mwa laverite, montre mwa to vizaz, fer mwa konn twa, fer mwa kone ki mo ete. Qui suis-je? Poz zot sa bann kestion, zot pou trouv sa bann revelasion ki zot pou gagne la. Antan ki enn porter de memwar, se enn bann konsey ki mo donn zot. Donk, kouma mo dir zisteman, ala li la. E Oshun, ki e la divinite de la bote, de lamour, de la fertilite, kan zot servi lemo amour pou fer apel a enn sin, a enn divinite, se zot paspartou. Samem zot kart idantite ki, kouma dir, pou rant dan tou diskotek divin ki ena. Zot konpran ki, kouma dir, mo pe rod dir. Lamour, lemo mem, se le paspartou de tou kiksoz ki zot anvi. Si o non de lamour, zot fer apel a enn divinite, li pou vinn o non de lamour, o non de lape. O non de lape, mo pe bizin fer tel zafer dan mo lavi, mo demann to led, o non de lamour. Ed mwa, silteple. E o non de lamour, li pou fer li. Si zot fer enn zafer o non de lager, be, li pou vini avek lager. Me mo pa krwar ki zisteman zot pou rod fer kiksoz o non de lager. Nou pa fer li sa. Ena dimoun ki fer li par kont, in. Me nou pa pou rant dan sa bann detay la. Tansion zot pa al dormi aswar. Konpran zafer. Pe inport ki kouma dir bann post, ki kouma dir mo kapav pe mete, mo met li o non de lamour, de lape, o non de laverite. Se laverite zisteman ki kouma dir ki pou revel tou bann kiksoz ki kouma dir nou bizin dan nou lavi. Dakor? E Oshun ki nou pe koz lor la, ki sinboliz labote, lamour e lafertilite, si arive, enn fwa mo ti dir enn piti, e li pa kapav gagn zanfan, mo dir li koumsa, tourne, pinn to lasam kouler zonn e met linz zonn souvan. Pa bizin dir ou rezilta pa deryer ki'nn arive. Piti inn vinn fertil tou pou lekou. Kifer? Parski le jaune doré dan enn lakaz sinboliz lafertilite. E li pa zis fertil o nivo fizik, li fertil zisteman dan tou bann faset de nou lavi. Sa se seki la dees Oshun, kan mo dir dees ki li ete, Bondie Papa, li res Bondie Papa. Li enn papa, tou seki vinn anba li, li finn kre. Ki signifi sa divinite la osi vinn de li. Au nom du Père et au nom de l'amour, Oshun, mo remersie twa pou labote, pou lamour ek lafertilite ki to avoye dan mo lavi. Kan zot fer enn lapriyer dan sa fason la, pena, mo kone ki ena boukou ki dir, "We, to bizin kontan enn sel Bondie, ena enn sel, sepa ki ete." Be wi, me sa enn sel la, li'nn avoy bann kiksoz pou ki kapav ed nou dan nou lavi. E nou bizin konn aprann servi. Parski se bann zouti ki li'nn met an plas pou nou, pou ki nou kapav avanse dan nou lavi. E kifer zisteman osi mo met sa bann post o nivo afrikin la, parski mo trouv boukou mo bann konfrer ki mari pas mizer dan sa pei la. Kifer? Lamizer, enn fwa, kisannla ki ti dir, Eckhart Tolle, li dir koumsa, "L'ignorance est la misère du monde." Parski nou ignoran, nou pa kone, nou fer nou enn mizer. Nou rann nou lekor mizer akoz nou lignorans, akoz nou pa kone zisteman ki nou bizin fer, ver ki nou bizin ale, ver ki, kouma dir, nou bizin, e ki nou bizin servi pou ki nou avanse zisteman dan nou lavi. Ki nou bizin servi. Ver ki direksion nou pou ale. Ena boukou ki, kouma dir, pa kone ver ki direksion pou ale. Dir, "Wi, priye, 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 priye. Nanye pa pe arive, nanye pa pe vini." Definitivman, parski to finn andoktrine par enn sel zafer ki trouv andeor de twa, me ki pa andan dan twa. Kan to rekonet enn zafer a linteryer de twa, kan to ini, kan to inir twa avek enn power, kan to inir twa avek enn zouti ki sa Bondie Papa la, sa gran kreater la, sa gran lenerzi, sa gran liniver la finn met la pou twa, kan to ini twa avek li, ebien, sa aport Sa aport twa boukou. Good. E sa enn ti parantez zisteman konsernan, vwala, Ocean e ansi ki bann partaz ki, koumadir, mo fer. E lefe ki zisteman dernieman, mo pa kone si zot rapel, mo ti'nn fer enn bann video konsernan lansien Ezip, e paf, letan mo'nn fer bann video la, sa finn relev enn bann memwar. Sa finn relev enn bann memwar, mari apresie. Ok? Donk, alor, mo ti sirtou pe anvi fer, vwala, mo video konsernan sa post la, konsernan sa partaz la. Mo'nn gagn 11 komanter avek sink personn ki finn like. Li ankourazan, li ankourazan, zot trouve. Ok, 11 komanter avek sink like. Bon, mo pa pou baz mwa lor la, zot gete ki zot anvi fer avek zot lavi. Seki mo ti a voudre partaz avek zot, zisteman, konsernan bann eleman, kouma nou kapav swazir nou soulmate, nou lamser, gras a eleman ki nou ete. Gras a eleman e gras a eleman ki dominn nou. Ki dominan, ala, ala, ki dominan dan nou. Eleman ki dominan dan nou. Par exanp, le premie, later, Kaprikorn, Toro e Vierz, zot eleman dominan an zot, se zisteman later. E later, li rann twa grounded, savedir li anrasine, savedir toultan, se bann dimoun ki ena latet sur les épaules, ki zot bien konekte avek later, ki zot bien ter ater, ki bien rar to gagn sa bann dimoun la, Kaprikorn, Toro ou Vierz, ki pou al rod avantir zot dan bann zafer ki pena nanye a vwar avek seki pe deroule a la sirfas. Ki signifi rar zot pou, kouma apele, zot pou depann zis lor bann zafer 100% spiritiel. Ki signifi a bann dimoun la, kouma dir, zot pou medite, zot pa pou depas, zot pa pou al rod pli lwin ki sa. Seki zot ena la, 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 li sifi a zot, materyelman. Parey kouma li mete anba, materialistik. Builders, savedir zot konsantre lor tou seki ena isi. Zot pa parey kouma mwa, pou al asize, kouma dir, pou al fer enn letid o nivo de la spiritialite, o nivo de lezoterism, kouma dir, pou al rod an profonder, deep water, e zot pou grounded, reel, seki ena la, se la. Solid, stab. Zot pou toultan, ala, li stab, mo pe rod enn signifikasion pli stab. Lwayal. Si lwayal, savedir si, kouma dir, to, vwala, to pe kit mwa, nou ansam, nou ansam, to pe kit mwa, be, just too bad. Pa pou al fatig mwa. Par kont, ki ena bann lezot, enn tipe, kouma dir, water ki, zisteman, sensitive and emotional, sa li enn tipe dir pou zot. E I'm water. Delo domine, li ase dominan, zisteman, kouma dir, dan mo kote, e mo bizin travay avek. Mo bizin travay avek mo bann kalite, mo bann defo. E ler, donk, savedir Aquarius, Verseau, Gémeaux, ek Libra, se Balans, non? Wi, Balans. Verseau, Balans e Gémeaux, strong, ena boukou lide, sa mo kav. Mo ti ser li, zisteman, li Gémeaux, mo papa li Balans, e sa de la, de mam kole, move kalite. Bref, avantire, zot ena enn sertenn klarte, konpreansion avanse, e veridik. Zot sirtou veridik. Wi. Alor, se ler ki dominn zot pou lefe. Donk, Lion, Sagitaire avek Bélier. Pou delo, Poisson, Cancer, bann met kaner la, Cancer e Scorpion. Scorpion, sa se delo. E kouma zot trouve, donk, pou delo, savedir zot enn bann dimoun parfwa danzere, me deep, misterie, intuitif, anbisie, anbisie, anbisie dan bann sertenn kiksoz, intans, rever, mo mari kontan rev enn bann zafer. Deza pou dormir, mo mari kontan reve. E pa ninport ki rev, mo pou explik zot apre. Sensitif. Sensitif, se pa ki kouma dir, to frileuse, non. Se ki to resanti bann zafer. To resanti tel dimoun, kan kouma dir li tel manier. Kan enn dimoun pe vinn ver twa, to fini resanti zisteman dan ki fason li pe vini. Dan ki fason li pe vinn ver twa la. Apre, emosionel, se ki nou kapav servi lemosion pou nou fer bann zafer. Par exanp, lemosion damour, mo kapav servi lamour pou mo fer bann zafer. Bann manze ki, kouma dir, trwa kar defwa ki mo fer, mo fer li zisteman ankor enn fwa avek biye lotri, avek le passe-partout de lamour. Mo fer enn mina polo, to trouv li enn mina polo ki zame to'nn manze okenn par, me li enn mina polo tou sinp, enn mina polo ki met dan delo, pwin bar, enn tou. Me pou ena lot zafer ki to pou resanti, ki to pa kone ki ete, me mwa mo kone parski lemosion ki mo'nn mete ladan, se te lamour. Aster la, kouma nou kapav zisteman servi sa bann eleman la pou ki, kouma dir, nou al ver nou soulmate, pou ki nou atir ver nou le soulmate ki nou bizin, ki kalite soulmate, savedir ki, si mo pe al anver enn dimoun, kouma mo kone ki sa kapav marse anver nou? E la, mo zisteman koz bann zafer lamour. Kouma zisteman sa kapav marse zisteman avek enn lot dimoun? Par exanp, mo pran enn dimoun ki so eleman li fe, e ki so konper, lot dimoun la, so eleman li later. Li sinp. Kan to pran dife, to met avek later. Kan mo pe koz later, li vinn osi dibwa ki vinn dan later, koz fey, koz tou bann zafer zisteman materyel ki vinn de later. Ros, nou kapav dir ros osi. Kan to pran zisteman later, tou bann materyel de later, to met dan dife, ki arive? Bouf, brile, li flanbe, dife la monte. Ki sinifi enn dimoun ki so eleman li later, e ki so lot konper so eleman li fe, sa de la toultan, o komansman, pou ena enn latirans, etandone ki zisteman dife, li fourni dife, li konsim sa later la, ena enn latirans extraordiner, enn latirans foudroyan ki sexielman, zot pou ena enn latirans, pou ena enn laflam zisteman ant sa de la. Me ofir-e-a-mezir, lefe, li pou konsim later konpletman. Li pou konsim later la konpletman pou nepli res nanye. Savedir enn dimoun ki so eleman li fe, li rankont enn dimoun ki, kouma dir, so eleman li later, li pou konsim sa dimoun la net ziska dernie ler, sa dimoun la pou nepli ena okenn lenerzi. Donk, ou trouve pou dir, yer la mem, li dir koumsa, be sa boug la ti tel, tel manier, se pa sa fam la ti tel, tel manier. Gete tan li'nn zwenn avek sa dimoun la, kouma li'nn vini, li'nn dan bezin net. Dernie ler ki arive, separasion, divors, swa toulede pou rod akrose, parski zisteman, dan lasosiete, nou bizin montre ki nou kapav res ansam, toulede pe detrir zot kamwad san ki zot kone, parski zot ena enn eleman ki dominan, ki pa pe kapav res ansam. Ler avek later. Ler avek later, kan ler travers avek later, ki arive? Zot gagn enn labriz. Zot gagn enn rafresisman. Zot gagn enn, li poze, li kalm, nou anvi res la, nou trouv sa mari serye. Se pou sa ki defwa nou trouv, kouma dir, enn bann koup ki mari al bien ansam. E parski ena enn sertenn serenite. Kan trouv toulede ansam, toulede, waw! E sa de la mari serye. Etan to get toulede, apre enn dizenn dane, zot fresh. Zot bien. Dakor? Get par exanp, si nou pran enn dimoun Kaprikorn ki vinn avek enn dimoun dan ler ki Verso, Kaprikorn la, li grounded, Verso la, li strong. Mazinn zot sa de kalite dimoun la met enn proze ansam ki arive. Kakafane. Nou pran enn dimoun de ler, nou vinn avek, ki mo pe dir, enn dimoun later, enn dimoun ki so eleman later, e ki enn so konper so eleman delo, water. Earth la, li, li grounded. Me water la, li, li dreamy. Savedir seki grounded la, li pou toultan rod amenn sa dreamy la, sa water la, a sankre a later, res lor later. Me defwa, so dezavantaz, se ki li kapav, lefe ki earth la li grounded, li pa pou konpran sa kote dreamy de water la. Le grounded, li kapav pa konpran le kote dreamy. Me le grounded, li kapav konpran le kote clarity de ler. Grounded de later, seki anrasine ar later la, li kapav konpran sa kote strong ou clarity ou adventurous de ler. Par exanp, pou lefe, lefe ek delo, savedir bann oroskop ki fe, delo, fire and water can be merged together. Parski kifer, delo, li kapav tegn, li kapav tegn dife kan dife pe tro eksite. Lefe, lo, li ramenn zisteman lefe, zisteman, ar koumadir samwindri, ar koumadir pou bes so tanperatir. Li pou ena bann parol, bann kiksoz ki bizin dan li pou ki, koumadir, li kapav bes dife dan enn dimoun ki so eleman li fe. Par exanp, ki dir twa lefe li destriktiv, li destriktiv, li kapav, koumadir, detrir bann zafer. Sa kote sansitiv de delo la, li kapav kalme sa kote destriktiv dife la. E la, li la. Li vinn de sa fason la. Ki signifi, later, par exanp, enn miray, li kapav bar ler. Me li pa pou kapav bar dife. Li pa pou kapav bar dife. Li kapav dan enn sertenn fason, me sa miray later la, li pou ena enn bann sekel, li pou ena enn bann sikatris. Si later, later li kapav bar delo, me ariv enn sertenn moman, sa delo la, li kapav, koumadir, defons sa miray la. Me later kapav bar ler, e ler, li kapav rafresir later. Delo kapav rafresir dife. Dife, li kapav ogmant latanperatir delo kan delo la vinn tro fre, kan li tro deep. Kan delo pe bwi, kan nou met delo lor dife, dan enn kasrol, kan li pe bwi, li amenn ler ladan. Li met inpe ler dan lavi, zisteman, delo. Se koumsa, zisteman, ki bann oroskop li marse deza. Kouma zot kapav kone ki oroskop ki al avek zot? Se kan, koumadir, zot get sa kat eleman. Alor, konsernan bann eleman, li ase deep, li ase deep, se enn mari letid, enn letid mari aprofondi. Mo amenn zot a fer sa bann resers la e a reflesir. I want you to think. Amenn zot a reflesir, zisteman, de ki fason ler li ena enn linflians lor later, later ki linflians ena lor delo, delo ki linflians ena lor dife, dife kouma ena linflians, zisteman, lor tou sa bann eleman. Me kwa ki l an swa, etan done ki nou pe viv lor laplanet Ter, later li dominan. Parski dan later, lor later, to gagn delo, to gagn dife, e to gagn ler. Later li dominan, zisteman, lor sa bann, kouma apele, lor sa bann eleman la. Me toutfwa, sa bann lisien la pe fer tapaz. Yes, dezole, kouma dir, bizin koupe, sa bann lisien la ti pe fer enn ta tapaz. Sak fwa kan inn ariv zot ler manze, bann lisien la fer zot konser. Alor, donk, ala li la. Sa se enn ti partaz ki mo ti a voudre zisteman fer avek zot konsernan bann eleman e ki li ankor pli profon, li ankor pli deep. Ena enn ti partaz osi ki enn mo bann kamarad finn fer ki mo mari apresie, etan li partaz sa. Mo trouv sa mari, mari serye. E kot li ete? Mo fer zot vizit mo bann paz, vizit lafason ki Facebook ete, bon. Vwala, Asima. Namaste, Asima ji. E se enn profeser, se enn yogi. Asima, se enn yogi ki mo mari apresie. E mersi pou tou bann partaz ki to pe fer, mersi pou tou ki to pe fer zisteman dan sa lemond la, lor sa later la. Mo invit zot tou zisteman, kouma dir, pou al check so bann paz, fer bann partaz mari serye. E vwala, li fer sa partaz la zisteman, Earth My Body. Later, li osi leleman de nou lekor fizik. Water My Blood. Delo, li reprezant, nou disan, li reprezant zisteman delo dan nou lexistans. Breath My Air, kan nou respire. Ena ler e Spirit My Fire, Fire's My Spirit. E nou lespri, zisteman, lespri de fe, seki kouma dir nou apel Lespri Sin, Lespri Sin, tou dimoun, zot trouve ki zot kapav priye Lespri Sin, the Holy Spirit, kouma nou dir, parski nou tou nou ena li. Nou tou nou konekte avek Lespri, nou tou ena Lespri. Pou ki nou vivan, fode ki kouma dir nou ena Lespri. Enn dimoun ki mor, lespri, mo pa pou rant dan sa bann detay la pou lemoman, pou ki mo pa anfrenn lalwa zot levolision spiritiel. Dakor? Me vwala seki kouma dir mo ti a voudre partaze osi, seki nou ena enn lekor, sa lekor la ena enn kor delo osi. Nou ena enn lekor delo. Nou ena enn lekor ki dirize, ki gouverne par leleman o, ki li nou disan, ensi ki tou fluid ki ena dan nou lekor. Lespri delo, li gouvern. Li gouvern sa. Li gouvern tou. Kan nou fer apel a lespri delo, au nom de l'amour, au nom du Père, au nom de l'amour, au nom de Dieu, au nom de la paix, li pou vinn ver nou, au nom de la paix, li pou aport lape zisteman dan nou lekor delo. Mo pou explik zot apre. Dan nou lekor delo, kan nou fer apel a lespri de later, tou seki apel lekor fizik, nou bann misk, seve, nene, lizie, tou seki organik, kan nou fer apel a lespri de later, armoniz mwa avek later, tou zafer armonize. Tou seki organik dan mwa armonize. Kan nou fer li antan ki enn lexersis souvan, nou aport zisteman nou latansion o nivo de larmoni de nou lekor. E ayo pa. Wi, tousala form parti. Tousala form parti la. Akoz, pe inport ki sipor zot pou aporte, li pou labienveni, li pou labienveni, pou labienveni. E, bon, seki, ala, la, seki mo ti pe dir, zisteman, lekor fizik, kan nou fer apel a lespri di kor fizik, a nou lespri mem, se nou lespri mem, kan nou fer apel a li, li armoniz tou, e alalong, si par exanp zot lerin pe fer mal enn kote, alalong, li pou koumans armonize. Li armonize, li pou vinn mem vibrasion ki sa lot lerin la, li pou armonize avek lot lerin la. Li ala armonize, si enn kote lizie sipa rouz, mo pran li alalezer la, enn bann lexanp bien lezer, si enn kote lizie rouz, pou nanye, pou nanye. Si li rouz pou enn rezon, mo pa kapav garanti zot ki pou ena enn mirak ki pou arive. Si zot krwar dan mirak, sa li enn lot zafer. Si enn kote lizie rouz, lot kote blan, demann larmoni. Demann later pou armoniz mo denize. Lerla, swa toulede pou vinn blan, swa toulede pou vinn rouz. Toulede pou vinn blan, rasir zot. Toulede, zot pou rant dan enn sertenn armoni, zot pou armoniz avek lanvironnman, avek lasante. Si zot demann pou armoniz zot avek lasante, lerla lespri de lasante pou vini pou armoniz zot avek lasante. Avek ler, sak lespas ki ena dan zot lekor, ler travers ladan. Dan ler ki ena loksizenn, e loksizenn, kan li oksizene, mo oblize sa. Kan li oksizenn, kan nou oksizene nou lekor, loksizenn, li rezener nou bann selil. Aster la, get dan nou lame, par exanp, dan mo lame, letan nou get de pre bien, nou get li de pre, nou trouve ki ena, kouma dir, bann ti lavenn, bann ti barbar. Kan nou get dan mikroskop, sa zafer la, pli nou rantre, pli nou trouve ki ena enn sertenn lespas ant sakenn nou bann selil, sakenn nou bann atom, ena enn lespas, sakenn nou bann elektron. La, mo rant dan enn zafer enn tipe pli avanse pou bann yogi sirtou, de Moris, e bann seki ena anvi kone, ena lespas zisteman dan sakenn nou bann atom. Kan nou fer apel a lespri de ler pou ki li rezener nou lekor, ler li travers osi dan tou sa la, li pa travers zis dan nene, rant dan poumon, sorti sa, non. La, partou kot ena ler, kot kapav traverse. Dan mem nou kavite, dan nou latet, kouma dir kavite? Partou, sak lespas ki existe dan nou lekor, ler kapav travers ladan pou ki li rezener zisteman nou lekor. Mo bann kamarad toultan dir mwa zisteman, e, nou ena lekol ansam, nou ena mem laz, me pou kifer, kouma dir, to paret ankor pli zenn ki nou tou? Se zis nou bizin revey sa bann konesans la, sa konsians la dan nou, ki ler li rezeneran e ki li travers sak lespas ki ena dan nou lekor. Parski ena plas kot la, pena ni disan traverse, kot pena ni lavenn, pena, sirtou isi la, sirtou sa lezo la, kan nou pou koupe, wi, pou ena disan ki fer, parski ena lapo, ena lot, lot. Me mem dan nou disan, ena ler ki traverse, parski se nou disan deza ki, kouma dir, sarye ler dan nou lekor. Dakor? E dan li sarye ler, etan done ki tou antie nou lekor ena disan e ki dan disan ena ler ladan, ler ki nou respire, dan sa ler la ena loksizenn, be nou pe amenn loksizenn partou e ki li rezener nou lekor, pe inport ki dimal, ki douler, tousala ki ena, li aport tousala. Dakor? E apre, fire my spirit. Alor, ena biensir, ena ankor enn profonder, ena ankor kiksoz, zisteman, a etidie a sa nivo la, a sa level la, ki pou bizin aporte, biensir. Fire my spirit, lespri de fe, dife, ki li fer, li konsim tou. Tou seki to met dan dife, li konsim li. Tou seki to met dan dife, to konsim. Mem feray ariv enn sertenn moman ki li konsime avek dife, li fonn. Savedir avek lespri, avek nou lespri, nou kapav konsim tou kiksoz ki nou pa anvi dan nou lavi. Nou pran li, nou amenn nou lespri a konsim sa, a disoud, a dilie, a siprime e retire. A retir konpletman. Wi. E gras a nou lespri, zisteman, si ena enn bann douler dan nou lekor ki nou pa pe anvi, avek lespri nou kapav disoud sa bann douler la. Me nou bizin fer apel a lespri. Nou bizin fer apel a nou lespri e demann a nou lespri. Nou pa pe koz lemantal, nou pa pe koz leservo, dakor? Servo se fizik, se lekor fizik. Lespri, li, li enn lespri. E nou tou, nou mars anba enn lespri. Nou ena enn lespri ki avek nou matin, midi, swar, dan tou, tou, tou seki zot fer. Tou, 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 tou. Nou fer apel a lespri la. Nou demann li au nom de l'amour, au nom du Père, au nom de l'univers, au nom du grand tout. Be, disoud sa pou mwa. Me parey kouma toultan mo dir, kan nou pran enn lagrin, nou met li dan later, la, mo pran enn lagrin la, mo met li dan later, li pa pou pous toutswit. Avek letan, repetision, li pou sorti, li pou zerme de sa lagrin la, li bizin zerme de sa dan nou, nou permet li zerme, sorti, tir so fey, tir so bann pous, koumans donn so bann fler, letan so fler finn fertilize par enn bann verti, par enn bann pozitivite ki ena dan nou, nou pozitiv noumem, sa bann fler ki pou sorti la, nou pozitiv noumem, e la li pou donn so frwi. E li pran so letan. Pa fer enn zafer zordi, zot dir mo pe anvi lasante, par enn mirak, zisteman, mirak existe. Par enn mirak, ena maladi ki kapav sorti instantaneman, pak. Mo'nn viv li, mwa. Mo'nn viv li, san pour otan pe met mwa lor enn piedestal ou pe rod enn aklamasion ou enn personalite, san pour otan ki kouma dir mo pou fer tousala. Ena maladi ki kapav instantaneman disparet selon profonder et lafors nou lafwa. E ala li la. Me tou kiksoz pran so letan pou raport so frwi. Enn pie ki pous instantaneman, sa li enn mirak. E mirak osi existe. Mirak osi kapav arive. Mo swete ki enn zour zot, seki pe gete la, seki pe get sa video la, au nom du Père, au nom de l'amour, au nom de l'Esprit, mo demann a se ki enn zour, e mo remersie ki enn zour zot viv enn mirak instantane. Ala li la, se fe, seki inn get sa video la ziska la, ki lagras akonpagn twa. Video la, kouma mo dir zot, mo pa kapav fer video kourt. Malerezman, mo pa kapav fer video kourt, mo pou arete fer sa bann zafer la apartir zordi. Mo pou koz seki, kouma dir, ena pou koze, mo pou ansegn seki ena, seki lelan, seki lavi zisteman pe donn mwa lelan pou aport pou zot, mo pou aport li selon seki mo ete, mo kapasite, selon seki mo kapav aport zot. Ala li la, donk, de sa pou bann eleman. Sa li enn ti video. Li enn ti video, parski laprosenn fwa, seki kouma dir mo pou explik zot. Alor, mo pou amenn zot lor mo paz Pinterest. Seki mo pou explik zot, se kouma bann eleman travay, kouma tou le kat eleman kapav dominn zisteman enn dimoun. Kouma le kat eleman dominn. Kouma bann kat eleman kapav dominan zisteman dan nou. Kouma nou kapav servi le kat eleman atraver tou seki nou fer, tou seki nou dir, tou seki nou panse, atraver tou nou lavi. E kouma le kat eleman, zisteman, li prezan. Ala li la, li prezan dan tou seki nou fer. It's air move us, fire transform us, water shape us, rezenere. Labote, sirtou labote, zisteman, si zot anvi, anfin, mo ena enn ti pansan pou labote, parski Die e labote. Li eternel. Labote eternel, labote eternel la. Shape us. Si zot anvi, si zot santi ena, zot pena Se zot self-esteem, zot estim de swa li ba konsernan seki zot ete fizikman, mantalman. Servi delo, bwar delo e al souvan dan bann plas ki ena boukou delo, bengn dan delo, bengn dan, anfin, delo mem ki bengne, me servi delo. Bwar boukou delo, bwar, bwar, bwar boukou, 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 boukou delo. Bwar boukou delo, enn sertenn limit, biensir, me bwar pli boukou delo ki koka, ki zi, ki Fanta, ki gazez, eskize mwa pou bann mark ki mo'nn finn dir. Pou, vwala, bwar pli boukou delo pir ki bann lezot likid. Ok? Bann latizann, li bon, me bizin bwar delo, zisteman, pou ki bann latizann la kapav dizere osi. E later heal us, later armoniz nou. Dakor? Sa, li mari zoli, an. Mo bizin ramas sa. Ah non, li flou. Bann foto flou, mo pa tro ramase. E vwala enn tipe lor bann eleman, enn tipe anvi zisteman kouma dir fer sa pou zot. E osi kouma bann eleman existe dan enn fami. Par exanp, enn papa, sa lor prosenn video mo fer sa. Bann papa reprezant le fe. Wi, bann papa reprezant le fe. Bann mama, delo. Bann garson, bann garson tipti, later. E bann tifi, ler. Mo espere ki mo'nn bien dir zot sa, me lor mo prosenn video, si mo ena zisteman pou rektifie, mo ava rektifie li. Me I just want you to think about it. Al kas enn poz, al reflesi, ki manier zisteman tousala kapav aport zot kiksoz dan zot lavi, kifer, parski se enn tradision. Ok? Nou bizin fer li perpetie pou ki zenerasion fitir, zot pa perdi sa. Parski si zot perdi sa, se arive zisteman ki zot perdi sa bann tradision la, sa bann lansegnman la, be pou efektivman ariv enn moman kot later li pou sibernetik. Li pou nepli ena okenn kontak avek lanatir ki li, li reel, ki li eternel, lanatir li eternel. Tandi ki bann zafer sibernetik, elektronik, tou sa bann zafer siber, siber la, li pa eternel. Okontrer, li destriktiv. Li destriktiv, me, parey kouma la mo pe servi li zisteman pou aport sertenn kiksoz konsernan latradision, la li vinn enn linite. Se sa ki apel aport linite. Me trwa kar defwa, bann zafer mediatik, li servi pou partaz lamor, laviolans, ladestriksion, lager. Se sel bann zafer ki nou trouve. Anou servi zisteman tou sa bann, kouma apele, tou sa bann konesans la, afin ki nou aport enn inisite ant lanatir ek seki lom kree materyelman. Nou bizin aport tou sa bann zafer natirel. Kan nou koz spiritialite, kan nou koz divinite osi, se li natirel, li natirel. Li pa enn zafer ki nou pe tire andeor de nou, nou pe amenn la. Dakor? Mo remersie zot zisteman pou zot prezans, zot latant. Pardon. Enn ti dite. Bwar boukou delo. Respir ler boukou pou ki zot rezener zot. Bwar boukou delo pou ki, kouma dir, zot ena enn serenite, kouma dir, dan zot. E travay, fer enn bann ti travay avek lefe. Se pou sa ki nou alim labouzi osi, sa, enn ti klindey. Nou alim labouzi pou ki nou sinboliz lespri ki konsim bann kiksoz ki nou pa anvi dan nou lavi. Kan zot alim enn labouzi, zot ena enn problem, zot pe priye pou sa problem la. Imazine ki problem la, zot met li dan enn form e ki zot amenn li lor sa labouzi la, e sa labouzi la pe konsim li, kouma lespri pou konsim zot bann zafer. E travay avek later, priye later, Later vivan, li natirel, li vivan, li tande, li kone kisannla pe pas mizer. Me li pou vinn intervenir dan lavi bann dimoun ki pe demann li led. Sinon, li pou gete, vi ki nou pa pe demann nanye. Nou pa pou al fer kiksoz pou enn dimoun ki, koumadir, li pa'nn demann nou nanye, li malelve. Li malelve. Akoz sa, mo pa ni anpes personn, ni obliz personn, zisteman, pou vinn get mo bann video, gete ki zot pou fer. Li la, li pou existe. Mo espere ki pandan bien lontan, tan ki lateknolozi, tan ki YouTube pa tir mo bann video, ni Facebook pa tir mo bann video, ki li pou la, seki anvi, anvi, seki pa anvi, pa anvi. Priye later pou demann stabilite, e la, li la. Namaste. Peace.